Wetin you wan do now? Can you inflate my tire? That one cost o. Well, na 1,500 to inflate tire. 1,500 to inflate tire. Why you dey do like this? Just to put air for tire, 1,500. So do I dey pass every time 50 naira? Ah, that one no be my fault na. Ah, na you talk say you wan inflate tire. To inflate tire na 1,500. To put air for tire na 50 naira. Ah, dey here dey speak English. Na only man go school. So na wa for you o, just to do the thing na you dey do. Do the two. Oga, this one wey you dey talk no concern me o. Nail don shoot your tire o. Remove am now. Make I remove am. Oga, that one na 1,550. 1,550. That 50 naira na im be VAT. If you no gree, make you carry your motor go front. I dey go. Na wa o, this guy na idiot. So if you say I carry woman now, na so you for disgrace am.